E questa volta ferma tutto coach Valerio Periolesi. E mette giù il pallone. Goccia, Goccia e vince, è in campo. Williams. 9-4 Marce, con gli ubriachi più forti. Trova il muro vincente Lemmens. Alla Emma. E abbiamo l'applauso per il nostro capitano Giulio Bresciani. Gardini al servizio. Kosaric, muro out Perugia. Iniziamo più uno. Williams. Trova il primo punto. Williams. Tuti Palace. E trova Toponen. Gardini. Palla.